Al-jahlu mautun qabla mauti, orang bodoh itu dianggap mati padahal belum ajal. Geupeugah bak geutanyoe, na manyét, manyét udeb. Udeb, udeb pih manyét. Nyang tan manyét udeb nyan, orang yang tak bisa menghidupkan Islam dalam hidupnya, orang yang tak ingat kepada aturan Allah Ta'ala, padahal masih diberikan pikiran kepadanya, sesungguhnya dia adalah mayyitun hayyun, manyét nyang meujak-jak. Man ka nyan burông ah. Ka na lampôh jeurat burông ku. Nyoe geutanyoe nyoe burông tu. Hai, na muphom lé ata kupeugah nyoe? Na kuwi droeneuh hantu? Hana. Meunyoe kon hantu beuhi ureueng. Meunyoe ureueng han dilawan Allah. Nabi Adam manusia. Trok bak keuturonan Adam manusia. Nyoe tanyoe nyoe manusia, kon bansa jén nyoe. Kon bansa Iblih nyoe. Meunyoe manusia normal, dia tak akan pernah melawan Allah. Man pakon ramé ureueng lawan Allah? Setengah manusia. Sadar lé, ilham lé, lagèe pungo buleuen. Lagèe ureueng pungo keuturonan nah, di awai thon ka ilham. Até kaya, até meuibadat, até gasien, kamuwét-wét. Até na breuh i rumoh, ratéb-ratéb sép, até kadit breuh lam pang, boh-boh sabah boh. Nyan akai deuh. Pakon lagèe nyoe teujadi? Karena hana ileumèe agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Islam ini akan berjalan kalau ilmu telah kita dapatkan. Tapi Islam ini akan padam kalau seandainya ilmu kita tenggelamkan. Meunyoe hana pakat lé jak beuet, meunyoe hana tameutem-tem lé beuet, Islam nyoe teungku gadôh keudroe bacut-bacut. Akhirnya, apapun ayat yang dibaca, Islam tapeugah droe teuh, tapi Islam hana sempurna. Bèk ilèe tapeugah sempurna amalan, meupakaian kadang gohlom sempurna. Sempurna pakaian ma, ka hana sempurna pakaian aneuk. Sempurna pakaian aneuk, ka hana paih pakaian meulintèe. Ék taibadat lé geutanyoe ma, ka han ék geuibadat lé yah. Óh watèe ék geuibadat lé yah, ka hana diibadat aneuk. Watèe ka na meupadum-padum droe ureueng ibadat, ka ipeulikot kiblat lé awak laén lom. Lam rumoh nyan cit. Tanyoe tapeugah droe Islam, tapi lé geutanyoe nyang kubé phon han ék tajalankan peurintah Islam. Nan tukon pakon? Geutanyoe bermain-main pada dasar masalah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama, kenal Allah. Kalau orang sudah kenal Allah, maka dia sah mendapati agama. Uroe nyoe geutanyoe tapeugah droe ta agama Islam, sedangkan Allah hana tatusoe-soe. Karena hana tatusoe Allah, Islam nyang na bak geutanyoe adalah Islam yang tidak pernah melahirkan keselamatan fid dunya wal akhirah. Peue sabab? Karena hana taturi Allah. Meunyoe beutôi taturi Allah, pakon han tatem peureumeun janji Allah? Pakon han tapeureumeun peurintah Allah? Pakon han tatem ingat nyang geupeuingat lé Allah? Pakon han tatem ingat? Karena geutanyoe mantong wét-wét deungon kata-kata syaitan. Allah ka lheueh geupeugah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Alasan ureueng Islam, alasan geutanyoe umat Nabi Muhammad tidak sanggup menjalani Islam, tidak sanggup mengamalkan Islam, karena kita masih punya hubungan dengan syaitan. Kiban ilèe hubungan ngon syaitan? Kebodohan. Yang ditanomkan lé Iblih dalam até geutanyoe, bèk tatem jak beuet. Iblih diilah daya, ipeugah cara ureueng bèk jak beuet. Nang keujeuet jareueng teungku ureueng ék duek i dayah. Nyo keuh? Dayah intat u dayah, nam dua lhèe buleuen i dayah nyan ka ilakèe minah u dayah laén. Óh watèe ilakèe minah u dayah laén, dong ka ikubah di dayah nyan, teuh cok ipeugah malèe. Dudoe tapeugah, "Mang kiban teujarah ikah ilôn, pokok jih keunan ikuajak lé nyang na jak jok ulôn dayah laén." Mang kiban teuh jok nyan, sipèng ipatong ka kubah di dayah jih, pokok jih rata dayah na tong kah. Nyoe ka padum boh ka tong tabloe keu kah. Kam nyang hana tong ilôn han kujak lé. Geutanyoe tapeugah, "Hai kah kaya beuet, man kapreh lé, lé kumukoh nyoe kubloe tong laén keu kah." Nah, lé kumukoh ka tabloe tong laén. Ka tabloe tong, nam dua lhèe buleuen dudoe ka ipeugah han ijak lé. Jareueng teungku ureueng ék geuduek i dayah. Pakon? Karena Iblih ditawarkan bèk jak beuet. Meunyoe ka tajak beuet ngon Iblih ka jiteupeue al-ilmu nurullah. Kalau dia sudah berilmu, maka dia pasti akan kenal Allah. Watèe ka taturi Allah, nyan peurintah Allah Taala ék tapeujak dalam udép nyoe adak hék. Orang beriman, orang Islam tidak pernah mengatakan saya lelah. Han tajeuet peugah hék. Adak hék, tapi hék nyan tanyoe tetap talawan. Makanya, pakon han udép beuet di meulasah? Ureueng meuiblih. Ipeungeut, ditalbis lé syaitan. Itanyoe watèe keunan jak beuet. Sip na cara bak Iblih bèk jadèh tajak. Kiban cara? Na cara droe jih. Yasudduna anil ilmi. Iblis akan bekerja sekuat tenaga menjauhkan manusia daripada ilmu agama. Pakon Iblih ipeujôh tanyoe ngon ileumèe? Al-ilmu nurullah. Karena Iblih iteupeue nyang bahwa ileumèe cahaya iman nyang geutôb lé Allah Taala, nyang geukeubah lé Allah Taala, nyang geusimpan lé Allah Taala dalam jiwa. Meunyoe bit ileumèe nyan beureukat, pasti makrifat geutanyoe dengan aturan Allah. Artinya kita tahu dengan hakikat kehidupan. Até malam beuet. Malam beuet, meuseu jadèh beuet, meuseu malam beuet ureueng agam. Hana jadèh geujak nyan, pakon? Sakét pruet peurumoh. Hon jak bui, hai lôn jak meulasah beuet malam nyoe. Man kiban cara mai droeneuh jak meulasah nyoe, ilôn that irém pruet ku. Man pakiban, bèk neujak malam nyoe jeuet. Hai meuka ka peugah meunan jeuet cit, brat teuma sakét, sang-sang rab meuninggai ku. Han geurumpok cok bom sabah lé Abu. Abéh beuet meulasah puléh ju, man ka meuiblih. Neucok peurumoh, neupeuduek likot honda, u meulasah neuba, deungon gadôh jén buhan. Meunan sidroe jeupo, di na beuet droeneuh, ka geupeugah lé Abu, "Hai lôn jak mai, hai lôn jak meulasah." Beuet ureueng nyang meulasah. Man kiban cara ilôn mumang kuthat pitam ku nyang hana kunyang donya. Paki man kuroh kujak bak mu likot moh teuh. Hana soe ngieng kurubah ku paki. Itanyoe pih sayang that keu lakoe. Boh ka jeuet meunan hana kujak. Ban ka tapeugah hana jak, beuleu-beuleu kok ureueng roh. Puléh laju. Nyan nyang meujen tho. Lakoe keuh. Sehat ma, sehat yah. Sakét aneuk. Asai ka malam beuet aneuk meutuwah nyan teuka ciré ti. Meunyoe ka icukéh pruet lé Iblih. Nyan jeuet peugah kon, ku ilôn lôn ngieng, lôn ngieng keujadian, keujadian hai na, na dayah chèk lôn ipai beu jiniep. Barokon lôn kalon ata nyan, i Samalanga. Awai-awai lôn kalon Kuta Krueng. Kon bak gob kukalon, bak droe ku aju kukalon. Ilôn pih beujén ku cit. He, pai ka pane na nyang seulamat, jén nyan pane na yoi keu ureueng, Iblih nyan na yoi keu ureueng jih. Sidroe na yoi. إن الله وملائكته يصلون